Kot, ofis, adalot, ham horos mazé endilla bibinno dóronor ham ókkolor mazé za fare. Te eçe maiyafuain táke, morotfuain táke. Te maiyafuain morotfuain zodi mata bura gora fore tákile hás formai mata baduwa asóle. Te eilla hás formor duara zodi mata bura zodi gora fore tákile ar maiyafuain morotfuain dekíle, morotfuain maiyafuain dekíle, te yiánor mazé ki ruzalla ki disturb asé? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañí masalar hulasa óiye de, tañárattún hame za fore, eçe maiyafuain ó táke. Ruzar halotot maiyafuain loi mata bula gora fore. Hamot maiyafuain loi morotfuain loi holot molot. Te yiánor duara hono ruzar mazé disturb óibo né, ruzar mazé hono nuksan óibo né? Onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan maiyafuain uddá morotfuain holot molot goríyore ham gorón, yián coran jaiz nái. Maiyafuain alok goríyore, maiyafuain de zagat maiyafuain, fordar sáte endilla gorí ham gorónor mazé hono mane nái, córiyotor hududor mazé táki. Kintu maiyafuain uddá morotfuain, maiyafuain uddá morotfuain holot molot goríyore ek zagat endilla gorí ham gorón, yián hono halotor mazé ki nái, jaiz nái. Toi kintu by chance, yani hamor mazé kafer dec otoba musolman dec óileó decor córo hame zair eçe, yani maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé, kintu eçe zodi maiyafuain zodi beforda, hijab sára zodi maiyafuain táke de óile, endilla ham ín no gorón nan nehayot zoruri. Kiyólla maiyafuaindor hijab ziba asé, yián óilde ki foroz. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat wadeh, foriskar. Maiyafuain tún forda gora foribo. Maiyafuain ki musolman naki gair musolman to buzi no farir. Gair musolman zodi ódde óileyo, ítaralla de hono forda nái. Forda ziba asé íba mumin musolmanolla na, hijab. To ítara hoódde ki añára córiyotor mazé forda gora no foribo. To ei hísabe endilla morotfuaindottún ehtiyat gora foribo, maiyafuain morotfuain zodi holot molot táke de óile endilla ham ín no gora foribo, rizik Allar átot. Allah subhanahu wa ta'ala formar, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وفي السماء رزقكم وما توعدون. Rizik Allar átot. One halaliyotor sáte, fordar sáte, córiyote zeén hoó, endilla gorí solibálla erada goille, Allaye onore 100tán ham bebosta gorí dibo. Endilla endilla yattún ar unnoto man ham Allaye de asé ki gorí dibo, bebosta gorí dibo, kintu onottú niyot sóhi ówa foribó. Lehaza córiyotor mazé maiyafuain morotfuain holot molot gorí ham gorón, há, beci zorurotor bena uore gora foilleyo maiyafuaindottún bilkul zeddúr forda lehaz gora fore, eddúr lehaz, forda lehaz goríyore za foribo. Zodi ódde óile endilla ham no goríba, noile gorí no fariba. Dusra part or mazé mone hoódde ki, endilla maiyafuain loiyóre Romzanor ruzar halotot mata bula gorón, zorurotor benar uore, hamalla, enten one ziyán hoóra, yiánor duara hono ruzar mazé hono kisímor holol no óibo. Kiyá? Ruza báñgibálla buliyóre ziín corot, masalan, onottún háfiya asé, ruza loiyóre miya bibi milmilap, hána fina, iín mana de. No buzó hotá? الصوم الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Tinnán cizottú rukí tákon. Te ei tinnán cizor bútore zodi onora yáni, honó ekkán kissú goijjé de óile ruzar mazé hólal ói zaibo, ruza báñgi zaibo, ruza no tákibo. Bolke jema goille kaffara diya foribo. Uwalla kaffara asé. Toi almuhim, toi eçé one bumi goijjé, tar baade hospitalor mazé asé, yáni, lour masala, haçar masala, iín tin ziín momnuat, mahzurat ziín ruzar mutaalleka asé, iín bekkín akalu de córobor mazé goillói. One mugazzi asé, onottú beci búk laiggé. Selen uggúa boror, selen borile búk homi zagói, endilla selen borona najayez. Masalan, tui akalor mazé goillói, uggúa hotá ar iya. Te endilla, akalu de córub, iín sinta goittó saile, zedin momnuat asé ruza loiyóre, iín bekkín akalu de córubor mazé dahél. Baittá hulasa hotá óilde ki, one ruzar halotor mazé búk more de endilla, tirac more de endilla, honó ciz goille ruzar mazé hólal óibo de. Wa amma gairula. One dase, faní biyare me olaye mugottún ki bana fore, bokhak mara fore, espres asé de ino, hawa diya fore mugottún, endilla mailleo honó kisímor nuksan no óibo, nahottún, galottún. Kiyal goijjó né ki hoi, elajon. Añí hotá ikká hoibolla saidde, onor hulasa hotá óilde ki, ruzar halotor mazé one hamor mazé maiyafuain loi matá bola gorónor dara ruzar mazé honó kisímor nuksan no óibo. O amma ruza tók, ruzar gaire tók, maiyafuain loi holot molot ham gorón, maiyafuain loi mikká soón, maiyafuain loi bela zorurot hotábattara hoón, in bilkul najayez. Illa bid dorura ore hotábattara hoi fariba, in ruza tók, ruzar gairor mazé ók. Honó osubida nai. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor, yáni, zette ayat nazil óiye, ayate hijab, fordar hijab, min warai hijab, endilla. Te ei surotor mazé, yáni, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé hoódde na, onora forda loiyóre, fordar maiddome onora honó ekkán ciz, endilla, yáni, mutalaba gorón, honó ciz tolob gorón, maiyafuain, beçain no tákileo maiyafuain de hotábattara hoón, yáni báñra mara hotá, moza no lage endilla. ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Endilla miça miça hotá no lafan, háijja háijja hotá, endilla gorí maiyafuain loi matá bola gorí fariba, kiyólla maiyafuaindor mat ziyán asé yián honó ki no, sotor no. Etolla buli ore. Tóile motamuti hotá óilde, incállah, biiznillah, ruzar mazé honó kisímor hólal no óibo, ruzar tók, ruzar gaire tók, endilla maiyafuain loi ore, bela zorurot hotábattara hoón, yián jaiz nai coran. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.